Ha'u foin tun diretamente hodi akompaña tékniku sira atu dada sai bee iha Lagoa Tasi Tolu ne'ebé impaktu husi inundasaun hodi estraga komunidade nia uma foin lalais ne'e. Wainhira halo hela observasaun ba bee-dalan ne'ebé dada husi lagoa, pasiente COVID-19 ne'ebé daudaun ne'e iha hela sala izolamentu Tasi Tolu, hakilar ho lian maka'as bolu líder karizmátiku ne'e nia naran. Nune'e líder karizmátiku ne'e hakat husi parte tasi hakbesik ba pasiente hirak ne'e, hodi enkoraja sira atu aguenta nafatin iha fatin izolamentu, nune'e bele rekupera lalais. Aguenta iha laran rona. Lalika wa, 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 rona. Maromak tulun imi sei negativu lalais, rona. Hafoin ne'e Xanana hamutuk ekipa husik hela fatin ne'e hodi vizita fatin sira ne'ebé afetadu husi inundasaun. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.